ja Jaanovits andis avavile. Selle kohtumine siin Pärnu rannastaadionil on alanud. Esimene nurgalöök kujuneb, kas Tõõmov on see mees seal palli taga. Tuleb Vainu peale, Vainu puterdab, nüüd on pall lahtine ja pall on väravas. Art Juunin, 14. minutil Art Juunin selle värava lööb värava eest. Vainu puterdas nurgalöögi näppude vahelt ära. Ise läheb Jaanovitsile midagi rääkima, et kas teda segati või midagi, aga ühtlasi palli kaotust. Dmitrijevilt väga hea pall Tõõmovile, kes tõstab üle Vainu ja 2-0 20. Minutile. Tõõmov lõi 2-0. Oli see Dmitrijev, kes andis suurepärase söödu kaitseliini taha ja Tõõmov külmavereliselt lahendas ära väga osavalt. Aga väravaht tuli toime ja tuleb juba Leegion nüüd oma kolmandat otsima Tõõmov. Nesterov viib palli vasakule äärele, Puri on sinna läinud, kas Puri läheb ise löögile, läheb, aga see takerdub. Ei algatesse nüüd tõeb uus löök, aga see läheb napilt kõlaritesse ja kõrvaklappidesse kõlab, aga on kuulda küll kohati, et publik elab väga pingsalt kaasa. Vaatame Andreeja palliga karistusalas ja nüüd Nesterov ja tuleb kolmas, aga kas on sulu seis? Ei ole, lipp on all. Ongi kolmas Leegionil 38. Minutil Nesterov selle enda nimele saab. Nüüd ka vapruse mängijad natukene küsivad, et kas ei olnud sulu seis, aga tegelikult väga palju enam ei protesteeri ka, aga Nesterov kolm ja Leegion veel kombineerib. Nesterov värav ette Andreejev, aga nüüd Vainu päästab. Liin, kes väga palju kohti vahetab, Sander Puri, Kirill Nesterov ja Leonid Arhipov ning eesrünnakul Nikita Andreejev saab uuesti peaga suunata ja nüüd suunab ära. 47. Minutil Leegionile neljas värav ja Vaprusele taas väga šokk värav. No lihtsalt käib täna Leegioni jaoks see asi. Lihtsalt värskeid jalgu väljakule tuua. Vaatame, siin on Purile lüüa võimalus viies ja tõstab üle ja aga tõstab ka üle värava. Mängitakse lahti, Mašitsev, esimene puude ei olnud kõige parem, aga väga osavalt teeb ära ja pall värava ette ja latis sees, ei ole sees. Tõõmov läks igatas palli tagant ära ja Slein panebki madala löögi, aga see Vainule väga palju ruumi. Ristikivi on kaugele jäänud, tuleb tsenderduskaristus alasse, seal Nesterov pääses ka peaga vastu ja nüüd oma värav oli lähedal. Kas on siia staadionile kokku saadud, vaatame nurgalööki Vaprusel, kas see toob ka värava ja toob värava ei keegi muu kui Magnus Villota 86. Minutil au värav. Ja näete, mida see tähendab? Näete, mida see tähendab? See on 1-4 värav, aga see tähendab Pärnu Vaprusele nii palju ja sellele publikule nii palju. Ja ei keegi muu kui muidugi. Muidugi Magnus Villota, aga Tammeka on ainult ühe ja Kuressaare kahe punkti kaugusel. Ehk et kõik on selles mõttes veel kontrolli all, ehk et võimalusi on mõlemal meeskonnal kõrgemale pürgida, aga see mäng siin on lõppenud.